Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Now, good afternoon, my people. Now, well done. How una dey? Abeg, I want to tell people the importance of COVID-19 to Africa leaders. Now, they go know say to do your country well is very important. To build good hospital for your country is very important. If not be this COVID-19 coronavirus, this say they go dey, many of them now, they no go dey around o. They go dey chop Nigeria money, they take am dey travel, they comot, they go everywhere, they go London today, London tomorrow, China. Now when coronavirus don hook them for house, they come sit down for house, they no dey go again. According to Benin parable, say, "Ema ga ho, nweme na ga ho, eba na na omo no riema." Who sabi travel well well? Who know how to travel well well? When nyash no dey stay for house, wey be a pian pian wey dey fly. Na now when coronavirus, COVID-19 dey everywhere, na e suppose to travel, make e comot. Nobody hold am, make e carry the private jet, make e go stay for London. And I hear say the COVID-19 don fly enter Aso Rock. As e fly enter Aso Rock so, you know say dem no dey take treatment for Nigeria before. So abeg, before una dey test dem, make una put dem for the private jet o. I dey tell una o, make una put dem for the private jet, make dem go test dem for London. Make dem no test dem for Nigeria because they are not used to their doctor. Emi ya ma je ya, make dem go back, make dem carry dem go to London, go test dem, whether negative or positive. Dem go see the result for London. And when dem see the result for London, make dem stay for London, make dem cure themselves for there. Dem no get qualified doctor. No be now dem go sit down say make one doctor come dey treat dem for Aso Rock there o. Or for dem to know say the thing wey dem dey do, they are very wicked, wicked leaders. Make dem carry dem go the same hospital when everybody dey stay. Make dem carry dem go there, go treat dem for there. So make dem see how that hospital dey smell. If dem go fit bear am, make dem see the condition wey dem put all the masses. Eh? Make dem go see am. Make una no treat dem for house o. If dem treat dem for house, enika go kill una. Make una no treat dem for house o. Carry dem go the same hospital wey all the masses dey go, go treat themselves. Carry dem go there. Make dem go treat themselves for there. Make dem see the kind condition wey dem put everybody where the masses dey go treat themselves. Somebody that spend his or her time come vote for you, Go see the kind condition wey you put am. And when you dey feel headache, you go enter private jet, you go fly like pian pian, go London, go treat yourself. When you don spend all Nigeria money, you with your cabal don spend all Nigeria money, don embezzle Nigeria money finish, you go China, go borrow money. I think una see am. COVID-19, thank you o. Thank you very much. All these Nigeria, Africa leaders, dem go know. Dem go now know say na wickedness na dem dey. So the end always justify the means. Dem go know wetin the bad thing, the evil thing wey dem dey do the poor people who spend their time to put you in power. Una go know una sef now. COVID-19 now dey visit. No see this sickness, e no dey select who e dey go visit o, whether you be poor person o, you be rich person o, e go come. So na only God na him go fit save person for this disease. Buhari, I think you see yourself now. You see am now. Say sickness no dey select person. I think you see am. Whether you get am o, you no get am o, but if dem wan test you, make dem carry you go London. Na wetin me dey tell you. Make dem tell dem say make dem still carry you go London. You know how you take dey enter the private jet dey go London before? Just still enter like that, go there. When you reach there, call your doctor for London, make e come test you, because Nigeria doctor, they are not qualified to treat you. Go to London. Na London na dem recognize you. Na dem know where dey pain you. Na there dem dey test your blood. Nigeria doctor test your blood now, dem no go know wetin dey there, because your history, your health history is not in Nigeria, so they cannot treat you in Nigeria. All those politicians wey, make una no test una sef for Nigeria. Make una go London, go test una blood. Una health history no dey Nigeria, so the doctors in Nigeria don't know what is wrong with your blood. They don't know, so they cannot testify. They cannot give any answer. If they tell you it is positive or negative, go to London now. Una just enter that private jet, e dey ground for una ever since. Make una enter, go to London, go treat yourself. If una stay for Nigeria say una wan treat una sef now, Enika go ask una. Ekenuwa bia Enika ohia no wa e o. Ohia no wa e. Wa beg a condition wa mwe that dog here ji. Eh? If no be this COVID-19 wey come now, all of una go dey fly. Fion, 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 fion. Na no go sit down. Eruru, eruru ge awaya dige wahin. Carry money wey people go take better, wey dem go take enjoy for life, na dey carry am dey travel. Go dey put for another country. Osalobua go wa o. Wali ye bo here, ti ye bo here, ibo here wa dey one by one. Na now una know say una wan sit down for house. Una now una know say una get doctor. Make doctor come dey test una whether una be positive or negative. Na God na go answer una o. Na him go pay una for the wickedness wey una dey. Hospital, no good hospital in Nigeria. As una come dey sick now, make una go London. Eh? I just tell ya o, eke na o ya na e na London na una know. Una go London, go dey take care of una self for there. Eh? Make una go there o. Make una no do any test for Nigeria o. Because una no do for Nigeria. Hospital no good, nothing, nothing. Bad leaders. With una crocodile head. Na let people dey suffer. Hospital no, nothing, nothing. Because una know say if una dey sick, una go go London. Wetin come? COVID-19 go come hold una for Nigeria? E no suppose to hold una. Make una go, make una go una country. Go London, go London, go and take care of yourself in London. Go to London and take care of yourself o. Buhari. Another important of COVID-19 again, wey I still study, wey I still understand. You know say many men wey no dey stay for house before, dey go club, go dey carry, dey go do corner betting, get side chick, for club. All of them now go come sit down for house. Dem go come know, their children go come recognize them now. Many of them, their children no recognize them because dem dey come house late in the night. Now wey coronavirus full everywhere, COVID-19 dey shoot bomb for all corner. All club wey dem dey go now, e don close. Dem no fit go club again. Dem go come dey loyal for house now. You see, COVID-19 is very important. Now see, everything get advantage and disadvantage. Many men now, dem don sit down for house o. Dem go come learn how to play with their children, play with their wife for house now. All the nonsense appointment wey dem take dey deceive their wife say dem get for outside before, dem no fit dey talk am again now, no excuse again. All those appointment for the meantime, e don stop. So wife and children will now enjoy their father at home now. You see, COVID-19 get important. E good for one side, e bad for one side. I think una see am now. Happy home. Na COVID-19 na im cause am now. Men wey no wan sit down for house before, COVID-19 don make am sit down for house. No more going to club, hotel no dey. Anyone wey dey go bar before, dey go beer parlour before, dey go drink, COVID-19 don make am sit down for house. E no go go there again. The food wey im wife dey cook for house before wey e no like, now e go adopt to the food. E go try to like the food, na e go eat. No see say COVID-19 good, don good o. Everything get advantage and disadvantage. COVID-19 don make many men sit down for house. And COVID-19 now, e still work for women body o. So women wey dey go market, if night never come, dem no go come house. Dem don go remember say dem wan come cook for their children. COVID-19 now don make am dey come house now, sit down for house, take care of the children. You see the importance of COVID-19 to Nigerians, to Africa as a whole. E don make people dey stay for house now, take care of your children. Your eye go come dey reach ground. You dey see am? So everything wey get advantage, e get disadvantage. So this COVID-19, if we know how to treat am, to take care of it, as an Africa, COVID-19 no go attack you. Those who dey for Africa, they have big advantage to take care of themselves, to prevent COVID-19. Many things dey wey una go take cure this COVID-19 wey be say e no go attack you. Me, I teach una one thing o. E get this thing, bitter kola leaf. Anybody wey fit get bitter kola leaf, only say I no go see person wey go fit bring am come for me for here now. That bitter kola leaf very good. E good well well, good for fever. You know say this COVID-19 na the symptoms, the first symptoms wey go bring na fever. If you cook that bitter kola leaf, if you cook am, put am for pot, cook am with the stem, put this lemon leaf, cut am, make you put am inside, and pear, put pear leaf join am with pawpaw leaf, cook am together. If you cook am, you drink am with like lemon. COVID-19 dey go, dey go. Chest pain, this medicine wey I dey talk so, e dey heal chest pain and e dey work for lungs. So all those COVID-19 disease no go fit attack you if you dey take am regularly. Everything dey go. So anybody wey fit dey take all this thing all the time, dey even dey give children dey drink, this COVID-19 no go fit attack am. No way for COVID-19. So people wey dey Africa dey get advantage to cure this thing. The sickness very dangerous o, but very easy to cure. Na we wey we dey Europe here, na we no go fit get all those things take cure am. Before before, I get that bitter kola leaf wey I dey put for gin dey drink, and because e don fade and I don throway am long time. Suppose say I know, I for say make dem bring am come for me. Me, I dey use am dey drink am. COVID-19 no get power for where you dey that time. Anytime wey dem open, wey dem everywhere open, don go now. I dey buy, I dey carry all those things dey put for house. I go dey use am. So my message na to the doctors wey dey treat dem for Aso Rock. All those doctors, make una tell Bubu, if you want any of them wan do test, make dem carry dem go London, because dem no recognize una before na. Dem no recognize una. No one recognize una say una be good doctor wey go fit treat dem. Anything dey do dem, na London na dem dey go. So London still dey there. Make dem go London. London still dey there wey go treat dem. Bubu, you must go London o. London is waiting for you. Go London, go do checkup. Your health history no dey Nigeria. Dem no know how dem go take treat you. I no pray say make you get am o, but if you get am, no even do any test for Nigeria to confirm whether you are positive or negative. Go to London. For the years wey you don stay, you no build any good hospital. Where you wan treat yourself? Eh? Where you wan treat yourself, Bubu? No Bubu Abagbon. I no pray say make you get am o, but if you get am, no do any checkup for here. Go check yourself for London. London dey there. Enter private jet. Go London, go treat yourself. Yeah, yeah. This COVID-19, e good for one side, e bad for one side. E let una know say e good make dem repair home. Nothing, no place like home. See now, e don lock una, e don make una sit down for house now. Everybody, both poor man o, rich man o, everybody don dey for one place. So we are all equal in the sight of God. This one go let una know say we dey equal in the sight of God. Nobody is more greater than the other. We are all one. COVID-19 make you to sit down for house. Everybody must obey. Make una sit down for house o. Buhari jagajaga, senators jagajaga. You suppose una still dey go London na for no so yes o. Say una really big. Una go London now. Abi dem block road for una? Even if dem block road, tell dem say na you get London. Your doctors are there, you are going for checkup. Dem don block road for hospital. Dem say make people no dey come out for here. But pharmacy, hospital still open. So if you say you wan go treat yourself for London, you wan go do test for London, dem no go hold you. No be private jet. Only you wan fit fly go there now. Or carry all your cabas follow body. Una go London. Last time, you no know how many months you spend for London. Make you go now, go spend just 2 weeks for London now. Olori Buruku, go. Go London. Make you go treat yourself, because Nigeria doctors, they are not qualified to treat you. If they can treat you, you for no dey go London, go dey stay for how many this thing, say how many months, say you wan go treat yourself. Go, una go London. So na so una no go let, una no go do better for una country. So make una go London, go dey stay. Go stay o. E don tey wey Fela don dey take this thing say take dey sing. Fela, may your soul rest in perfect peace. Say make una believe una, make una buy Africa medicine, Africa product, make una dey use am. Buhari, you see yourself na. You say make people dey use Africa, make you ban everything, all importation, make dem no dey import goods dey enter Nigeria again. But you dey go, you and your cabal, una dey go London, go dey take treatment. Now now, this time around, as you don ban am so, you still dey go, you still continue, no stop o. If you stop, na shame for you and your cabal. Na shame. Una dey go London now. Abi the doctors wey dey for London dey drive una, dey strike. Dem say dem no go treat una. I dey ask una. Dem say dem no go treat una. Make una go there, make una go treat una sef. Just tire o. The COVID-19 sef, e be like say na big man sickness o. Na big big men na im dey visit well well. E good o. May God save us. God know say we no get hand, we no get leg. Osakwe hianemi la nenweruru. Na God na im go save us for all these ones wey we dey so. Na God o. We don't have power for ourselves. Na bubu wey dey vex me for inside, make e go London. If I hear say e dey London, I go happy say e dey London. E dey treat himself because the doctors in Nigeria, they are not qualified. Him with him cabals, make dem dey enter flight, dey go London. Suppose me hear now say e dey London, I go say okay, na true, because no good hospital wey go fit treat am. No say na Versace sickness na im get. Versace, oh, na im get. So the doctors in Nigeria, they don't know how to treat Versace virus wey e get, wey dey spend 6 months for London for treatment. Make e go there. I just say, when you wan go do test, why una no tell am make e go London go do the test? Eh? Which day e come start to dey patronize Nigeria doctors? Una sef, una no even get mouth to talk. Una tell am say una no know how to do the test o. Una no know how to treat am. And so for just comot go London. London dey wait for am. Im bed dey there. Eh? Which one una come dey treat am for Nigeria? Make una no do any test for am for Nigeria. Make e just go to London direct. Make e go London. If you reach London now, the doctors dem go welcome am. Welcome o, dem go even happy sef. All COVID-19 injection dey with them for London there. Dem go take am treat am. Which one una come dey do? Which one una get? Na agbo jedi jedi una wan give am? Una no let Buhari go London go take care of himself. Na agbo jedi jedi una wan give am? Una get lab wey una take test him blood whether na positive or negative? Una tell am make e go to London o. Dem dey wait for am for there. Im bed dey there. Because e get im own room for that place. Make e go there. Make una no treat am for Nigeria o. Any blood test, make una no carry any blood test for am for Nigeria. Make e go. Make e go London, make e go treat himself. Yeah, Danska. That hospital, he go fit go sit down for that hospital for even 10 minutes. I know say na house na, even if, make God no let, I no say make e get o. I no dey pray bad for person. Na the nonsense wey dem dey do their citizen, na im dey vex me. He go fit stay for there for 10 minutes. That hospital. Make dem carry am go there. Any of the cabal wey dey sick, make dem carry am go the General Hospital where the rest people dey stay. Make dem still admit am for there. Make him see the condition of that place. Useless people. Now carry money, carry Nigeria money, carry am go another country. Go dey spend where your citizen dem dey suffer. All the suffer wey una impose for Nigeria citizen, na im make Africa, everybody dem dey go enter Mediterranean Sea, dey come, dey die for desert, dey come Europe for better life. Una go see one person go sit down dey chop, una just dey enjoy the life dey go. Say wetin? God go answer una one by one. Go answer una one by one. All those kind nonsense wey una dey do. Go to London. Just tire o. Fly to London. The one wey wan go Germany, go Germany. Go treat yourself. Babangida no well that day go Germany. He suppose the time when he be president, he build one better hospital for Nigeria. He go go Germany, go dey treat himself. He no go go. The money una take do build better hospital, una carry am go put for one account for another country. When una come dey sick, una run go treat una sef, leave the masses make dem dey die. Salobua go why? God dey look una. God dey look una. E good. If na those European countries, na so dem do their country, you fit run dey go there. You fit run go there say you wan go treat yourself. Dem carry their money come your country, come hide their money for your country. Una no dey shame, fool. After you come go America say Nigeria youth are lazy. Whereas na you na im lazy pass o. The money wey you go put for America na Donald Trump no, e no reveal una secret. Come outside. You with your wife and your daughter and your cabals dem. Carry Nigeria money go hide for that side. E good o. No problem. God go answer una one by one. Go answer una one by one. Make we just dey. Make we dey look una first. How the drama go take play. Make we see. At the end of the tunnel, we shall see the light. We go see the light o. We go see. We go see the light of Buhari. Make we just dey look wetin God go do. How everything go take play. No good road, no good hospital, no light, nothing. Eh? Now carry money go spend for another country. Come sit down. Now coronavirus come now. Now say make doctor wey una leg before come dey test una whether una get coronavirus abi una be positive or negative. Na those ones wey even answer una na I blame. I go come answer una. Me no go answer una o. If na me be the doctor, I no go answer una. Say go to London. Private jet don spoil. If e spoil, engineer no dey wey go repair am. Make una go London. Make una go do una test for London. Na so, say make una go London, make una go do test for London. Now una come dey call doctor, make e come dey treat una for house. Because una no go fit go stay for that hospital wey una no repair. Hey, Salobua. This Nigeria government na wa o, Africa. Thing dey pain me. Na make we quick talk at that time say if he dey come life again, if him mama wan born am, say na Africa dem wan born am, na black doctor, he go go back. If na Europe, see say na white, he go just come out. Because the condition wey dey for Africa no good. Na make we quick talk like that. Useless people. Na keep everybody dey suffer. Everybody dey suffer. Una dey enjoy. Ihe akpa ogbe no go una make una go London. Free ticket to London. Buhari, free ticket to London. Go. London say if you come now, your private jet, where you go put am, you no go pay money again. Na free. Make you go there. Dem no go collect money for Nigeria account now again. Na free. You with your kaba, your minister wey get COVID-19, make una go there. You wan pronounce COVID-19, say na COVID-919. Why you no kukuma put 419? Make we know say na you no know wetin you wan talk before. COVID-119. For kukuma say COVID-419. Common 19, you no fit pronounce am. Tire for you. If na to insult Nigeria youth for America, dem no go teach you that one. You know how to talk say Nigeria youth lazy. Your pikin wey thief money go put for bank for America, which work you work wey get that money? Eh, Buhari, which work you work? You suppose see this message go reach for where you dey for Aso Rock, na for like am too much. Make you come out come tell the world, the whole world, the work wey that your pikin work wey get that money. Why all of una dey thief, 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 thief? The one Abacha thief go put for Switzerland now, the money never come finish o. Every year na dem go dey release am, dem go take am dey do business, take am dey enrich their country. Next year now, dem go still bring another one come out. Or maybe before this year go finish now, dem go still bring another one say, see some amount o, when Abacha carry come put for their country o. Na so dem go do am. See am. I don see Switzerland person don carry their country money come put for una account one day. Mumu dey, mumu dey. Una no get sense. Esesi riba vene saka. Esesi riba, this one na get sense. After una say Yahoo boys, una dey pursue Yahoo boys dey go for town. Say EFCC never hear that one. Say the money una go put for where Donald Trump say una come put for America. EFCC no dey. Eh, awe zombie. Una never hear am since. Make una ask Buhari say, see wetin Donald Trump talk o, whether na lie o, whether na true o, you with your wife and your cabal with your daughter. Na true o, na lie o. Make una investigate am. Una keep quiet. Zobin say na one way o. Zo, yeah, zo. Na una be. If na another person now, Buhari go say, yeah, make una go, make una go arrest am. Una go true true go. Una go arrest am. This one now wey dem say Buhari with him wife and children, him cabals go keep money for America, the bank, everything dem talk am, the amount wey dem put for there, trillion, trillion, billions wey be say Nigeria go take better. Una no talk o. The EFCC, una no talk. Una go talk say una no hear. Una no fit talk anything. Una just keep quiet. Una no talk o. Eh? If na another person now, common people now, una dey after them, dey after Yahoo boys for street. Maliki talk am say, instead wey you go born mumu ozuo, make you born thief. Mumu go carry your money for house go give outsiders. Thief go thief come from outside, go carry come house, you go enrich the house. Buhari and him cabals, na dem be the mumu. The Yahoo boys wey dey collect money for all those white people hand, wey fall for their trap. The one wey fall for their trap, if you no fall for their trap, Dem no go come, dem no carry gun come meet you for house, come collect money. Na oloju kokoro na im make you fall for their trap. So those yahoo boys, na dem be thief. Oji no. Oji ya. Buhari na omozuo. Buhari and Ikabas na be the omozuo for inside. Na so. Na wan ya be omozuo be oji. Oji omase. Oji omase ozuo. Sa boy gun ebe omozuo. Omozuo ga mo no ro wa pa, o mu ge no ro e. Eme kobo no okwo no ri adi owa, so pe no ro wa ni o kan ri ari oyin. No ro wa no kan ri ari oyin. Eme no kan mu ko ere do mu jo wa. Eri yanje. This your cut the man now. Me and face my wig. This time I will sit down for house. I see something wey I take am do. I don do braiding for wig now. Eh? So I no waste my time for house. I still take am do one thing. Eh? No waste my time. This wig now, wey I do so now, if I wan go do am for say make person do am, if no be say I sit down for house, I no go even think say I go fit do am. I go say I no get time, I no get time. Since when I sit down for house, I don do. If I say make I go buy am now, maybe dem go sell am 50 euro for me or 40 euro. That money now go still enter my pocket. Eh? So I no waste my time for house. Everything dey okay. So my people, make una be careful. Make we pray. Because this sickness, you no know rich man, you no know poor man. Na God just dey protect us. Make we pray, make God protect us finish to till the end. My mom guy will tell Salubu Atinika. So na so I just talk am reach. Make I concentrate on wetin I dey do. Una bye bye.